Puak a hong tung kha ka hih manin ah Pasian tungah lungdamna ko ing. Amen. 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 Pai khawm, tung le nau te ken tung ken ta hen. Amen. Lantak in ah, kum sel a. Lamte uh siang in ah, vantung a i Pa nang itna, Pasian itna lamte, la zong ka deih mahmah la ahih manin ah, ka lungsim hong la in ah, ka gelna tawh zong kikai in ah. A sak kik ka bang ziam cih leh, Jesu nong it man ka nuam pha hi. A nambat thumna. Tua ei hong nungpa mai ka mut ciang, la khat bek sa thei ding. Dawng nih dawng thum bek le thu khat mah tawh. Khat bek sa in hong ci leh, a dang ka sak ding kei, Pasian hong itna bek hi. A cih pen in ah ka lungdam sukha hi ve. Amen. Tua la kisa in ah ka lungdam. Aw, ka thugenna Pasian in deih e ci in ah ka lungsim a kipi. Tuni zong tu mahmah i naute la sanna Topa na ompihna, na khempeuh a ding kicing kici hi na. Topa ompihna a kicin na lampang hong gen kha kei zongin, Topa in hong ompih ahihna thu pen gen ding a kong teel hi na. Tua hangin ah hih gen ding pen Pasian in ah deih hi ci in ah ka lungkim hi. Kha Siangtho na lam lak a, hih bang a hong pha hong pia, ngaihsutnate hong lak a lungkimna hong guan Kha Siangtho Pasian tungah zong lungdamna ko ing, min thang zen ta hen. Mate a lian 1 a neu 23. Mate a lian 1 a neu 23 ah, en un, nungak khat gai ding a tapa nei ding hi. Tua tapa a min Emmanuel kici ding hi, a ci. Emmanuel a khiatna in, eite tawh Pasian hong omkhawm hi, a cihna hi. I pawlpi min pen Emmanuel ahih manin ah, tua la a kisat ma in ah Emmanuel, Pasian hong ompihna thu gen ding cih ka teelsa hi. Lai hong kipsak ahih manin ah ka lungdam a, tua teng hong pui tam kha ing. Emmanuel, lungdam bawl. Vai tawh tua a, ei ba lungdam bawl den ahih manin ah, Emmanuel cih thu tuni in a sim hiam. Hih laitak ah nungak khat gai ding, tapa nei ding, a min hong suak ding, a min pen Emmanuel kici ding, a khiatna pen eite tawh Pasian hong omkhawm cihna hi ci. Hong omkhawm hi a cih ciang, kei lungsim mawngmawng ka no bel, hih khawng ah Mangpau khawng na thei lamlam ci-in ah, mai zong lum phial in ah, hiam Melbourne khawng ah ka mungpi khawng nangawn en mungpite khawng a pau lote, kei cihte hong bang lo, Mangta dan hong kipian ahi ve. Gentehna, PAR i bang ken pak ka ci damdam hi na, man phak hong kipian. Hong kibang lo na ka hong mai ve. Tua ciang, ai ka, man ve hong, ai ka lo ta ta na. Hong kita sinsin hi. Ai lo na, hih lai-ah Emmanuel cih thu tawh kisai pen, eite tawh Pasian hong omkhawm hi, hih hong pate gamtatna hong suak hi ci-a ngaihsut kai. Siate na, ei ta tel lo ni tampi om ai te, dong ki dong ki pia le. Hong omkhawm hi cih ciang, hong omkhawm. Gamtatna va pai hi tua pen, mu tawh, va hong sung. Ai a, a taktak in ai pen, min hi mawk a na va pai lo na, nawng hi a. Koite, ahi Lai Siangtho, eite, kei lungpang kengkang ning kei khol kei na. Ai a, ka lungkimna pen mah hi ci le. Emmanuel i cih pen, Pasian ei tawh om, ei tawh omkhawm Pasian cihna hi na, min hi cih pen na, tua hi. Jesu leitungah Pasian hong piaksuk tak ciangin ah, a hong nusia nawn lo ding a, a hong pai nading. I theihsa bangmah in ah leitungah om kum 30 sung vak, kum 3 sung thu gen, si, thokik in ah van kai. Ka kha hong pia ning ei, kei tawh bel, i om sung in ah, mun khempeuh note tawh om khawm bek thei keng. mimal kem tawh hong khawm thei dingin ah ka kha hong pia kik in, hong nusia nawn lo dingin ah ci ngiat hi. Tua bangin ah kha hong pia, tu-in ah kha ei thu-umte in ah Jesu kha i neih lam thei ding hiam, thei hiam? Tua kha lo tawh Pasian pen Pa kici thei lo, Lai Siangtho in. Tua manin ah i Topa Pasian pen i Pa hi ci thei ding manin ah, tua pen Kha Siangtho kha hi. Mah tawh Pasian hehpihna ka hang. Tua ahih manin ah Topa Jesu pen ei tawh hong khawm, hong nusia ngei lo ding a, hong ompih hi ta. Tua ahih manin ah hih Topa hong ompihna, hong tonpihna, kei ka pianthak in ah, dan 1873 kum in ah piangthak in ah, 78 kum a pawl in ah, ka khua uah, Zolai sang ah, sang sia sem in ah, Tedim pai zel. Kei bel ka nen tua kei pan Saili u kina Buanlai Saili nei. Nin ka tuni pa Buanlai Saili om, Saili um dang om nei, kual ka zen te. A hiang tua khawng ina pen a Pasian thu ong kilawm ta ina pen ci mawk le ciang tak tua ong kai ciang a, lai kigette, Mangte lai kigette ong hoih thei mahmah ina pai ta buang ina. Ka sim ciang mahmah nai a thei ka kisak le la. Tua zai khol kei a baih man in a siam man in. Tate sim ne lam pai. Kawm kai ve a pei. Tedim pai ina Tedim pan ka ciah ciang a, Tedim a ka sanggamte tate na sai na nei. Tawm buai na tua. Ka lai mang sim a ka pai pai le lam kim khawng a la. Lam sak a sang hong ham ai ve. Hong ham kulkul ciang a, kin ka lai sim pen ka thun suan buang in ka sai li man ina. Ka hap ding a, ka hi kidawh pianpian le, a hi lam khah lo ina, a sai li bul lam khah. Ka mit hong sa khai na khawng lo in suk ke. Ka lungsim a pan hong pai ke. Oh. Bang bang hi leh, Topa kammal sim ina, nop mahmah, Jesu tawh tonkhawm hi mawk, Pasian tawh a tonkhawm hi mawk ina. A tua pen koih ziau hi thu sung pen na, va sa ka kap leh, ka tonpih pa hei hi ci pen tel, tel sen sen ke. Pen sai pen ka sai pen ka pen pai. Ka sai li pen i lai khai ni. Na pen pen tua ni nge si. Tua ka na ki pen tu ciang pen ka sai li zang na ni. Va sa ka ke tua pen tua ka mat pen tam bia lai pen. Ka pen. Man pen. Ai tun tam. I tonpih pa pen i phawk kik ngei kei leh, i mangngilh kha leh, dik a sa khol pen Pasian tawh i tonpih. Khat vei, ka tate, khat, galkap a kum hi ven, a tengtang na mang ciang, mawk tawh kei a thin hong ciah mawk ina. Hong ciah ciang a, sang a, bang a tui lo ta a kici, sang siate nuai la a, ka siam sak le. Ngamel ni hi vengin, miau ne a, meme, kusa le, kawng si te pen, lawmte mi le, hi nong ena, i ngak pian. Khat in hong kai mawk a, mawk a ka ko hi, le na tai mawk. Hong sang, nipi ni, sang ni ta ka, a lai mawk. Pai ding la, zing ciang nipi ni ka piang ke ki pa sa, min ka buak hi. Min kong ka lo, ka nai ke ke ke. Hun ta ciang a sun ciang a ka pai, ka pa. Tua bangte ka tawh, zalu khawng ah kuang mu in ah, kuang mial in. Dan mei ah polo bang mah, polo kuang mial ke. Ka lunghimawh sim leh, lamdang ka sak in. Ka mai hi, siapa mai tan ding, a gamla hi tan sung pen vak i beu den in. Hi lamen lang la mial, hi lamen lang la mial in. A gamla hi mial la mial in. Ka paina khop ding vak hi. Topa hong tonpih nai cin ka lungdam lo. Tua teng i gen lo, ei, tua kha, sunsun ang gen hi. I gen nopna bulpi ah, Topa tawh a om khawm hi lam, i phawk lam hi, tua ang gen nuam hi. Amen. Amos a lian 3 a neu 3 ah, mi nih pen, i thutuak lo hi nan tawh lam ton nge hiam, ci hi. Lampi khawng mi khat pen ton teh, i thu i tuak leh, tua ka gen pian thak hun tung bangin ah, lamkal ah ka kituahpih, piangthak sate bang tawh i gen lo bei nai lo te ding kum kha lo se. Tua zah a nuam ai. Ai hang a tua khawng gen lo, khawng gen ai lo, a le mak ding gen le pen lo. Bang dam lo na pai deuh, pai deuh khawng khawng kei ba dai le mi cin a kikhem na. Kiton nuam lo hi mawk ai. I thu a kituak kei kiton kei lo. Pasian tawh zong tua bangmah hi, kisem mah tawh. Tua ahih manin Topa ei tawh om khawm ding a, om nusia ngei lo ding a, om ompih pa tawh i thu a kituak tawntung ding pen nak thupi mahmah. Amen. Dan a thunget ding ka gen bangin ah, Pasian hong itna, nuam lua i ciang hong it pha lai in i cih ding sangin ah, hong it lam i tel ding hi i cih bangin ah, hong ompih o Topa i cih sangin ah, hong ompih lam i tel ding pen kisam lua hi. Topa hong ompih mawk hi mah tawh, hong ompih sa in, i sap lai lai ciang, ei bang a, ei bang a, mi gel lo kha te, a heh ni ta hi. Pasian pen pha sa hi na. Ai hang, ahi zaw tak hong kigen a tua pen hong ompih lam i tel ding hi. Tua hi na, hong ompih lam i tel nadingin ah Jesu omzia le, a ngaihsut zia kong lam tel hong kul in ah, amah pen, Philippi a lian 5, a lian 2 a neu 5-na, Jesu Khrist sunga om lungsim note sungah om hen, tua lai bek pai na. Eite hong deihsak in ah, Jesu lungsim bang nei un. Amah pen Pasian hi napi in ah, a Pasian hihna teng nusia ngam in ah, vantung a nopna teng nusia in ah, leitung ah mi bangin hong piang in, eite mawhna pua in ah singlamteh tungah a sih dong in ah, a paak khum bang hi. Jesu pen tam khat a ci leng, mite hong sual mahmah, thumang mah, a pa thumang mahmah, mite a ding kipia in ah, sih dong in ah, hong zak suan hi. Mite a khualna hi. Khualna lam tawh kisai Lai Siangtho sungah zong, tampi hong khan hi. Mi 5000, 4000 a bang a leng, Topa Jesu in a pen mipite pen hehpih huai sa a, a pai tua pen a bang ci le kam thuk lua hi lo a, mite hong hehpih hi mawk ai ve. I Topa Jesu lungtang puak zia pen mite hong hehpih. A tua gen gen lo kei bang in a ka gen khak zel pen, thupi lo pen lo. Mi 5000 a vak lai in a, a tup nading pen lopa tungah tusak a hi sese Lai Siangtho maw. Lopa tungah tusak kei in a, hia buan lak, hia leipuang lak a tusak leh zong an ne ding hi pen a nuam zong nuam veve kha ding a pi in a, mipite it in a, a tup nading a nuam khual hi mawk hi ci in a tua lai kum hi. Tua ahih manin Topa Jesu pen mite hong it, hong khual, hong it. Naupangte khawng a nungzuite a hih gaigai ciang, tua ci, tua ci, tua ci, ama kiang a sang pa mah tawh hong huai tawntung lai. Lam khat ah, a ngaihsut huai khat ah Jesu lungtang pen, tua kipahtawi in a, lano tungah tuang in a, Hosanna ci a kipahtawi Jerusalem a lut ciang, a tun khit ciang a biakinn sungah pai ci maw. Biakinn sungah pai in a, biakinn sungah pen sum suak, sum lei tawh, sabuai tung khawng ah sum nen khawng na om thei lai dan, hia khawng ah vakhu khawng a kikhuh tawh bang tawh, keel khawng, tuu khawng a hang mawk. Hih sa lo ahih ciang a, khau tep lai na kitom mai maw, kitom mai suk. Bang hang a, ahi lo mun ah, ahi lo thute pen khang thei lo, thuak thei lo ahih ciang a, tua lai ah hong tom mah, hong gam mah mai. Bang hang hiam cih leh thuman thutak a kitan lo ciang a, i theihsa lo mah tawh, tua lungtang zong i theih ding a, ei zong Jesu a zum dingte Khristian i hih manin a, tua zong i kisin ding om hi mai. Laithiangte, Pharisee-te khawng pen a kuhna mun a tawm, tawm lua kisa. No, Laithiangte, Pharisee-te, na tung uh suangkang, zakang a kitung hi na, a sung tawh ha hi ci mawk hi. Tua khawng pen khauh lua in, a gei ah a nungzuite bek ka kituat ciang a, bang ngaihsun pen ci a maw. Topa Jesu bang khong a phial a kium pen, Topa na tua ci pau pau mawk leh, ei pen mun khat ah min hong nuai ding hi, ci. Tua, bang ai a leikang tawh kizul tha maw, ci mawk pen i thei lo ei, a hang Topa Jesu ci hi. Ina, tua pen thuman lo, thuak lo te pen khaw mahmah in a lau lo takin a niam cihna hi. Tua man thuman thutak hoih taka i let ding le, thuman lo te pen hang taka i niam. A bel ciang, mihing pen ong nei sik pian in dong, ei a dingin a thupha ong pian nei nai le, a man lo na hong a, man kipia na nuam a than mo kai bek lo, mai man kipia kha kai. A taktakin a, tua bang hunte ah thuman lo khat a, mi khat, ama i maitang zahtakna tawh man i piak pen thuman thutak i hun zawh loh man hi na. Pasian thu sang a, thuman thutak sang na, mihing khat i thupisak zawh kham na hi. Tua bangin hi lo na, thuman thutak mah leng cin tin na, mi maitang zahtak khol kei lel leng, Pasian in hong guallelsak tuan peuh mah lo hi na. Tua ahih manin na, i Topa Jesu lungsim puak ciat pen hong huai mahmah, hong it mahmah, hong hehpih mahmah. Mate sung bang ah lian pen sung khua cina te damsak hong ciang hehpih huaisa, hehpih huaisa damsak i len ke. Thupha bawl i len ke. Tua lungdam. Tate thuman lo munah hang takin a nial tai. Hih lungtang pen Jesu lungtang, Pasian deih lungtang hi. A khatna gen nuam hiam? Lai Siangtho sungah tampi tak om in, mi thum le li khawng i nuntakna i et ding ding. Bang hiam cih leh mi khempeuh tua bang lungtang nei lo ahih hang Jesu a tawh kibang pian, mite itna tawh na sem, mi tangah a ding ngam cih pen Lai Siangtho sungah tampi lakah pawlkhat pen gen huai mahmah i man na tawh ngaihsun khawm le mu ding. A khatna, David ci ni. David pen Pasian sathau neu kumpi khat hi a. Ahi hangin ah, ama ma a kumpipa Saul in ah telkhia. Saul kumpipa zong a taktakin ah sathau neu mah hi a, ahi hang mihing deihtelna tawh Pasian in a nungzui sathau neu hi in ah, a nunung lamah hong poi hong sia pian hi. Ahi hang hih Saul kumpipa thu pen a patna hong sim leng ka thangahna mah tawh hi. Bangci hiam cih leh mipite in kumpi deih ung ci a a gen ciangin ah Samuel in ah, Pasian dong in ah, Pasian in lamlak in ah Saul sathau neu in Saul deih. Sathau neu khit teh hong gen leh hong ciah in ah, mi pawlkhatte lai kumpipa, kumpipa ci in ah, lengmawh khawng, akpi khawng puak in ah, lungdam. Ai pawlkhatte nia, tia in bang mi thei ngam dei a cin zui nuam lo hi ci. Tua gen se. Ahi zongin ah Saul kumpipa in ah tua bangah amah a thau khang lote bangmah ci lo hi ci. Ute naute, tapidaw lungtang ah hih pen thupi. Saul pen bangbang in ah a tawpna a siat hangin ah sathau kidin in ah Kha Siangtho in tuam a, na zong na hoih tampi a sem pa hi. Tua bang Kha Siangtho a tuam laitak a nuntakna in ah amah a thaukhante le a thaukhan lote deidan se lo a, ka mi hi khawm hi ci a a makaih pa hi. Tua tek a lo in ah, a galte in ah phin kei ciang a piang mahmah lo te a, a bawng sa men in a bang ci dia, ei Zo papite pau le hang sa ban in ah, a gam sungah a mite a na heng ka khawm ka kei. Gal sim ding ci. Mi khempeuh kikhawm in ah, teng thum ba khawm gal sim ding. Zo mang khut khat tawi khat khat sa ban gal sim. A zawh mang tak ciang a, a mite amah a thaukhante bel a lungsim hong khauh semsem in ah, Samuel kiangah bang hang leh, Samuel, i kumpipa nung a zui nuam lo, letsong puak nuam lo a, a leh tai vialte tu tungin a that nuam lo ci a gen le, ka le a Samuel in a tawn mai-in ah Saul kumpipa in, hi lo hi, ute naute aw. Tuni pen Topa a ompihna tawh i gualzawh ding ahih manin ah kuamah kithat lo ding hi, ci ding a nei. Hi zong Jesu lungsim, Pasian lungsim hi, ci-in ah, etphuai sa. Ahi zongin ah tawpna lamah a lungsim hong sia in ah, a zan a tuamtuam khawng hong lut in ah, Satan nasepna hong om tak ciangin ah, amah zong hong hoih nawn lo. Pasian in ah ama tanu in David teel ta, sathau nilh khin ta, ai ama kumpi sem ta, tua hun sung ah nungtel, nungtel, nungtel in ah, khatvei leihawm ah, khatvei leizang ah, David in ah ama khut sungah om lian napi in bangmah ci lo in ah, suahtakna na pia hi. Tua lai-ah a kampau kitheihsa hi. Bangmah hi leh Pasian nasem te lo ka khut lum na lo ve. A galkap mangte in ah hong hihsak kei, hong hihsak kei ci. A khut tawh thak kei. Khatvei bek hi leh a man kei baw ci kei. Ahi hang David in phal lo. Pasian sathau nilh khat hi maw. A mawkna kumpi sem kei, Pasian koih hi. Bangmah su thei lo ding hiam, ci ziau in ah, a khut sungah kipia a galpa amah khat nuam a zawngpa pen tua ban suahtakna na pia hi. Tua ciang tua sa koih lo khat hong piang in ah, a tapa zi hau vai ciang lo, ta tawh hau in ah, zong i zo tum lo phial leng ci lo puai. Absalom pen hong tangpa hong zawl tak ciang in ah, a pa suan nuam mawk ai ve. Pa suan nuam mawk in ah, kono la tu in ah, me suai ve. Mi khua pan pai te nang bang tu na ya, na vai vai ya, mi sang ni, mi sang ni, mi lungsim tampi a ngah ta e. I ta e, ci ciang a Hebron ah, Absalom kumpi suak hi ci ong sak e. Tua thu a kiko ciang a David pen, a pa David pen a kumpi pan a tuak kei na galtai. A galtai bang ko han nong zui sam. Ai amah pen dah lua, a tapa i lampiuna hang a galtai hi mawk ai mana, a lungsim na lua, a puan khat thu, a khitui luang sa na tua ban a galtai hi. Hih David a taikhiatna tawh kisai kei ngaihsutna, a Lai Siangtho gen cihte a tangthu bek ka tel lo hang ka tel lo hang. David tua laitakin ah a galkapte, a tuamtuam Joabte, galkap hangte, Abishaite tawh a om khinphen lai. A galkap neuneu tampi tak om lai. Tuate tawh a galkap na nong a zui. A taktakin do nuam leh do thei hi. Ahi zong a tapa hi mawk bek na do hen la, a man zo leh a tapa si ding a, leh in amah si leh zong la, a si mawk leh khiatna mawk ci. Ngaihsun, ngaihsutna, tua gal kido nading pen taina tawh, mah tai ding te a mawk e. Hi zong ute naute, Pasian dan hi. Leitung ah pen i tuah khak ding thu i gen theih khol om lo a, siatna tampi a kituak kha mah ni a. Pawlkhatte, khatkhat bel hangtai lo ding om mah in, ina Jesu dan. Ahi hang mun pawlkhatte pen taisan ziau ding siatna pen tampi tak om hi. Kitotna khawng, a gel a tun pan ne, ne zo lo ding a, taisan thei le a veng ziau ding le. David khentatna pen etteh huai sa hi. Tua ciang gal hong tan taina a tawpna Simei kici i theihsa hi. Saul suan le khakte khat in ah, "Ei nang David, ka pu Saul kumpipa a za suan in ah, hih banga kumpi khawng a nong ompih a, tun thei o," ci-in ah, leipil theihna samsia te tawh pan a thu. A galkap mangte heh suak leuleu, hong thatsak in ci phal lo le. Simei pen kumpi zong hi lo, Pasian sathau nilh zong hi lian lo ahi. Ahi hang David bang ci mawk hiam cih leh, amah pen Pasian in sawl ve kha leh, en amah do mawk leng hoih ding hiam? Pasian sawl ve kha leh ci mawk hi. Pasian in na khempeuh theite amah sawl hi na, amah na, David a samsia o ci a Simei tua gen hi. En amah do mawk leng Pasian nang pan sawl ve leh bangmah ci kei ni. Tua sangin thupi ka sak lo lai. David in ah tua tham lo in ah, hih lai-ah Simei in hong samsia in ah hong ko in ah, tua pen hih bangin ah, ka ka thuak hithiat na Pasian hong mu ding a, a gamla zaw a ka mailam ah ama hong thuhpih nading thupha pen om kha ding ahih manin ah bangmah ci se kei ni ci mawk e. Ute naute, khat vei ciang i mai-ah hong nai penpen mah ci buai in aw. I ve khat in ah, ai lo i hetna ko le, a ci mawk pai ve ni. David ah tua pen dawng pah nai kho kei lel len ah, tua hi ciang leng a gamla zaw ah Pasian thupha in hong ngak kha ding ahih teh, tua ka thuakna hangin Pasian thupha hong pia kha ding ahih teh, tua teng galmuh in ah, tua galmuhna tawh tua a mai-ah a nai zaw buai huai na thuak ding. Hih pen David Pasian in ah kei lungsim ah ua David a cih bangin ah Pasian lungtang, Pasian ngaihsut hi. Tua ahih manin ah hih banga i mai-ah nai pen tawh buai lo a, a gamla zaw a Pasian hong piak ding thupha i telna, i muhkhopna tawh tua a nai-a pen a thuak lo ding, i piahtana pen a thuak lo ding in ah Topa in ah ta hen. A nihna ka gen nop in ah Jehoshaphat. Jehoshaphat pen Judah kumpipa hi. A pa pen Asa hi in ah kumpi hoih khat hi. Ahi hang a pat ciang teng hoih in ah a nunung lamah milim lam tawh hong kinai in ah hong buai hi. Ahi hang hih Jehoshaphat pen a pa nasep kipat cih lam teng su ding ciang, a hoih lam teng su, a hoih lam sem in. Tua tan lo in ah, Lai Siangtho sung ah nam lai hi. Jehoshaphat in ah Pasian a dingin a hangsan hi ci-in, nina Jesu thu i gen. Pasian a dingin hangsan hi. Jesu lungtang na buai. A hoihte sem nuam hi. Mite a ding a hoih sem hi. Pasian a ding a hoih sem hi. A gam sungah a nasemte, a mizatte pen vaksak in a thukham hilhsak. Tu lai hi leh evangelist hi ding tampi tak kha hi. Tua bang thu gen hi. A milim khawngte pukpaisak in a phiatsak hi. Tua banah ama hoihna khatvei Israel kumpipa Samaria, ama omna pen Hebron. Hebron panin ah i Lai Siangtho in paito ci-in ah, a gamlim kai tete paito kei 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 le sukpai ka ci ding hi. Aman sukpai ci le Hebron panin ah Samaria pai suk hi. Ken paito ci nuam bawk bawk hi. Kia bel man ken ci nuam. Ka Israel kumpipa kiang tun ciangin ah, amah hoih taka cin na dong lui na sa na koi na an na ba, ka thu na gen. Ahab in bang gen hiam cih leh, ei, Jehoshaphat kumpipa aw, gal nei mawk ing na. Gal do thu in nong huh dia, ko tawh nong kuan khawm dia. Jehoshaphat kammal pen lamdang ka sak pen. Kei pen nang bangmah hi nang, ka mite zong nang mite bangmah hi teh, hong kuan mah hong ci mawk ai. A kumpi lam a kikhen ta hi le zong a kitot kawmkawm na tam ai le maw Israel le Judah. Nam khat in mi. Ai hang, amah na, a minamte, mipihte, khua mahmah in a do mah hi. A kibang hi hang e, kei zong nang bangmah hi hang e, ka mite zong nang mite bangmah hi. Kuan hi, kuan, hong gen. A kuan taktak dingte Ahab mawk pen lungsim sia ta. Tua hi leh tun a kuan ni na. Amau leng hong tawh gal lo, thal hong tei ding hong tawh gal lo. Nang pen ci ni Jehoshaphat kiangah a. Kumpi puan hong silh inla, puan hong silh inla leng hong tua hi. Kei pen a zat ta lam kisem ci mawk hi. Tua pen eite in thei lam mah lo. Bang a ci mah ngai lo. Kei suakta in a, kei ta mah si hen a ci mawk. Tua pen kumpi ta nia Jehoshaphat in a, aw, ci mawk ai ve. Hai ai ta maw. A bang ciat lo mah mawk ai ci kai. Amah pen kumpi hi mawk in a, kei sapil zong e, ding ci a khai suk pen. Amah pen tu khual lo mahmah in a, a kul le a hak tangin ka si kei diam a ci hi mawk in a. A ci bang lian mah puan sia mah puan tua mi tawh leng, tawh leng. A hak kumpipa a zat ta hi. Zen le aw le. Gal tua puan te. A gal ten gal mun a hi a puan kulpi cin del kei sang in a. A geina tun te Topa man hi lo ria. Hi pa hi te, hi pa hi te cin a. A mun dang zong hi. Ahab lian bel mu ci om kei. Ai hang. Amah a kipelh nop a, Pasian a kep ciang a kipelh thei tuan lo hi. Galkapna ta, a galte khat in a, galkapna ta khat in a, a thal a lo mawkmawk le ciang nim ci lo mah lo. Ahab nim hi lo, tua mah nim hi lo. A lo, a galte la lo mawk hi ding. Galkap neite na hi tan, galkapte ke. A kikap uh ciang a, kun sa kong a thau mek mo hi. Ka ni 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 me lo lo, ka te la lo. Ka ba lo le, maleng maleng na. Ahab i omdal sik thek kikal a lut in a, va ha ve ve. Te e lian ngei, ka le opan kilehpih na i kum man si. Hih lai tua Ahab sihna thu zong gen masa hi. Ayan, kipelh thei lo, Pasian gel a. Ei, ngian bawl in tua bawl in a, i lawmte ei ta a si ding gel a. I thei lo Pasian gel a. Ayan, i gen nop ding gel a. Jehoshaphat a lawmte a dingin kipia maw. A kul le si ning ci a puan lo se ding. Gal lo. Hih pen a lamdang mahmah. Mi tang ding a midang khat a kipia, Jesu lungtua. Tua bang dan pen kei bang a tang ei lo hi. Tua ahih manin hih Jehoshaphat in a, Khazih lungsim nei in a, Pasian lungsim nei in a, Pasian tawh om khawm, Khazih tawh om khawm in a, tua bang a nungta hi. Eite zong Khristian te in a, Jesu tawh om khawm te in a, Jesu lungsim nei in, Jesu sum in a, mi a ding nungta hi. A kul le si ngam ding ci pen. Hih Jehoshaphat in a hong lak hi ci. Gen nuam hi a. A nunung pen ka gen. Job tangthu. Job tangthu pen ka sim cil lam in a, a bang ci a, a kong hiam ka ci hi. Ang ka sim sim tek ngai tektek, ngai tektek in a. A lian khat pan, a patna lam i sim ciang in a, Pasian in pahtak luai man a Job pen dawimangpa in a bawlsiat nopte phal, phalna piak masak in a, a ta teng si, huihpi nung gawp in a, inn tawh semang gawp, a ganthumte a vek a kikhat in, a gante hong kilaksak in a, galkai khat bek suakta. Tua lai-ah Job a pen, aw, kei ka guak a, ka nu sung pan piang ka hih teh, ka guak mah in ci a ding hi la ding, lamdang kei ci mawk. Pasian kei lai teh ahi ding mah hi mai in teh ci mawk, thuak lo maw. Tua teh a kal in a, Satan hong kalsuan in a, i theihsa hi ta. Ngen le. A si lo bek a na sa. Pil lo khat bek mei masa. Amah pen mi hau mahmah khat hi mawk in. Kidon kei sang ni hang, lungna tung khawng puan tung khawng kidon kei nawn, na tam dek tung nawn a kidon. Huih kei ciang a gel kuamah tu nawn nawn lo. Adam a hauh laitak a lawmte khawng kihta ta, lim kham ta. A zi nangawn in a, na Pasian samsiat la, si suk uh, bang lawm lawm ci na sa. Ang lawm bang khial nai tuan lo. Pasian tawh khial nai lo, lungkia lo. Ai tua sang nangawn a thupi ka sa. A taktak in lo pen a si ding kisa ta le tua hong. Kei bang ai maw, kei pen ka hau laitak a ka duh a, ka an ka tui a duh maw, ka sum nei maw, tam mahmah, pawl hau mahmah, ka en din ni ma mi hau. Ken ka sih ciang a, keimah mi ulian pipi ka lawm, milian ding hong tu khingkheng dingin, ka tu ka tan hong kem hong don dingin a, Lungpel tawh puan pha hoih tak a hong hi ding, tuang kem ding in ah, hoih tak a hong kibui ding, kikah ding ci-a ka tuat hi ve. Kei la tu na hi pia mi li ka pia, lei hong sung a zuan ding ka hi mawk a ci. Ka pen kam tawh a pau. Ai hang, tua pen na man lo maw. Man lo ai te Pasian bang ci hiam ci leh. A lian 38 pan ko hiam. Ei, zo a nang kithutheisak a. Kei tua ci ding a, tua ci ding na ci ci, nang thu, nang thu i kei bo, kei thei ve a ci nong na tawh, bang gen hiam ci. Bang bang hi leh nang kithutheisak na, ding tawh na kong dong, kong dong ding. Hi leh tua kibawl lai takin a, bang ci a pha ding kibawl. Na thei hia? Bang khau tawh kikhai na thei hia? Hong ci mawk a ka se. Ai bai khat pian, bang ci mawk e. Tuipi kiang ai kiang khawl en la, i lam siang kil ken ci leh na thu a mang dia. Hong ci. Nganin kong tawh te pian e hong gen to, gen to. Cingpi bang pen, a hat pen ganhing khat hi, ai hang, lopa bek ne hi. Lopa bek ne te a hat pen a piangsak thei khat om, ci a gen khong e. Pasian in pen, kei hi ve maw, a ci ci. Nang thu nang thei kei te, ken thei ve. Nang nuntakna na sim ni te, nang na um mawk mawk, gen ven pen. Ken thei ing kei gen na mi e ci. Ama nuntakna, a nung lam en leng, hong dau pai kik in a. Hong cidam kik in, tanu tapa hong nei kik in, hong hau kik ci leng maw. Tua te, tua thu a thei het lo na hi na. Pasian pen ken thei ve maw, nang gel dan a, nang ai di kei te, kei gel na lo ve a ci ci na hi maw. Pasian a, a ngak huai dan. Tua kikal ah pen amah mai na, Pasian a muan dan le a lungsim puak zia hong kitel a. Kei pen ka silate khawng lungkim lo a hong tun tak ciang a, lunghimawh in a, tua ka silate lungkim nading a na a sem hi a. Ka silate lungkim kei leh, amau lungkim nading a hanciam pa hi teh ni. Tua cih kei mawk leng, Pasian tawh ka kituah teh ken bang gen mawk hi, ci mawk. Amah pen a tangthu hi thei bang mai na, ya a sia le pa ya mihau mahmah hi a. Sila a kidih hun lai, tuan pai sian sanin a kizat hun lai. Mite a sila ding a deih le lei, a deih nawn kei a zuak theih lai tak. A innkuanpihte a zi a ta bang a sihte, khuasa a go bang om mai thei. A ut le a that thei. Tua hun lai tak a, a silate a lungkim loh ciang a, a silate thu ngai. Tua pen Saul a. A pianthakna bang ai tam cia ka phuah teh, a silate a pianthakna ding pen an nek khawng hi lel e, an nek, sapa mite khawng kipia hi ve, a meeting. Tua leh amah khat pa pen a huh vive hi na, nai pen om lo. Tua ciang a huh le pai na, kei mong tua ciu. Ci khawng hi lel a om kei ve. Amah silate pianthakna hi ciang a lian ve ba lo ve ve maw. Gil ba lo na. Tua teh a puansat pen ka lawmte khat a pen a i pen tawm a keksak pen keksak pah ciang a tung kei a en le semen nang kei a nong keksak lo ci khawng hi kha mai thei ve. Ya, hong tai suak te na. Zo ei pen tuate thu ka mang ci. A puan khawng, hi mawk maw cia laihsak kha le. A, pen cia lai, sa ne kha lo mawk pen, a sa ne pen hi wo, ci hi nge le. A thu mang ing ci. A tua pen, a tua silate na, hong that kha inteh, hong vok kha inteh, ci-a a kihta hi lo a ci. Kihta hi lo. Amah tua sungah a ut le a thah thei a zuak thei ding lelte tungah tua banga thupi takah amau kampau ngai-a a deihna a zuih pen a nuai-ah denai gen bangma Job in gen suk pen. Tua ci kei mawk leng ka Pasian mai, amah tawh ka kituah teh ken bang gen mawk ding ka hiam ci mawk. Bang hiam cih leh kei hong bawlpa mai na ka silate bawl hi. Pasian kei hong bawl a hong it mahmah. Pasian a tel lo la, it mahmah. Tua Pasian it mahmah khat pen ken, ka ut bang pen hih thei ding a ci maw. Ute naute, ei teng lakah thupi sak deuh lam om kha inteh. I thusim khol lo zawk deuh lam om kha inteh. Ahi hang, a kisimmawh ding khat zong i om loh dan. I vekpi a Pasian hong bawlsa hi mawk na. Kei Pasian hong it banga nang Pasian hong it hi mawk na. Thupi sak mahmah khat, i en mahmah khat, Pasian bawlsa in a it bang mena. Ei pila a kisa lo mahmah khat zong Pasian bawlsa mah hi, Pasian hong it hi mawk a. Tua hi ciang i simmawh ding, i neu bawl ding kuamah na om lo. Mah tawh. Job in ah tua teng mu ahih ciang, tua bang a na gamta, na gamta. Ute naute, Topa Jesu nungzui ding a kaihkhop lai tak in ah, Peter le Paul, nga mah na beng man lo, ci. Man lo, ci na, ci san ko ba, min na ko ma, nga man lo ba, kivei te ve, ci na, Topa Jesu kilam na. Amau kikhawl nai lo, kimuci. Nung a beng maw, na man uh hia, na tuah pah uh hia, tuah pah lo in sa zan na pai ka pu khat beng man keng. Tua hi, lungtuam lian lamah na ngen uh pai sin lo hia. A Peter Jude a tuang a beng tuan cian mahmah te maw. Ai, thei za ka hi uh baw ci nge lian uh ci ai hang. Nang sawm na te pai kong pen nung te a pai uh le. A ngen dim lua kisa, kikek dek takin ah. Gunkuang khat a hi uh le, ta zo in. A dang khat lau a cin gunkuang nih dim ci. Tua ciang a, Peter Jude in ah, a et phat ciang a, Jesu na hi na. Jesu ahi thei teh Pasian ta hi a tel ciang a, ei, nang pen siangtho luate ko tawh om khawm in kilawm hi, taikhia in ci na hi, hawlkhia. Tua pen a muh dah hawlkhia lo na. Ni amah ni kisa luate Jesu tawh kinai ding a kilawm kisa lo. Tua lai-ah bang gen nuam hiam cih leh, Pasian a tel mute, Jesu a tel mute, amau mun a kitel mute. Kitel mu ahih ciang a, a nit lam thei. Isaiah tua bang mah hi mah lo. Isaiah sumsum dia. Isaiah, oh, ci Pasian tawh kinai tak ciang a Pasian amah a tel mute, Pasian siangthona tel mu ahih ciang a, amah pen ning kisa lo. Oh, kei pen an nin bulon hi mawk pen. Mawhna khialhna lakah a om hi mawk pen. Ka hih ka mawhna kim ka pa mate, kei bek hi lo, midangte ka ompih khempeuh mawhna khialhna vive hi mawk pen, ci-in ah Pasian a mute amah kitel. Ute naute, Pasian muhtel sawmin thu ngenin ah amah kinai leng ei kisapna hong kilak lian lo hi. Tua ahih manin ah tua bang hun ciang man Pasian kimu thei a, Pasian a mute in ah Pasian maipha a ngah hi. Pasian mu kei leng, Pasian lungdamna a kingah lo hi. Tua ahih manin ah, hih lai-ah i gen, mi siangtho, lai mi siangthote, David-te, Jehoshaphat-te, Job-te, i nuntaknate i et ciangin ah, Efesa a lian 5, a neu 11 ah, Paul in ah, Jesu Khrist hihtakna hangin note khat nuai-ah khat na kiniamsak uh. A mi, eite kikihtakna hi lo maw. A mi kihtakna hang ahih leh Pasian in mat hong pia lo ding dan hi. A Pasian hong mat pia, mat pia maw. A Pasian kihtakna, a Jesu kihtakna tawh i siapa kihtakna, i pawlpi upate kihtakna, i pawlpi mite kihtakna, nupite kihtakna, naupangte thupi sa kihtakna. Tua pen Jesu Khrist kihtakna hang. Job in zong a nasemte in ah, ei, ka lungkim kei, ka an nek ka tui dawn kibang kei, ci-a a gen ciangin ah, lunghimawh a, a cih bang maw, a manna pen a mite a kihtakna hi lo in ah, Pasian a kihtakna hi lo. Aw, kei hong bawl pah kei bang ci. Tua ahih manin ute naute, eite pen Khristian hi a, Khristian i cih pen Khazih nungzuite cihna zong hi tuak ci leng, A zi nungzui ding hi leh ama ziate i sim ding hi a. Amah a it leh ei zong i it ding hi a. Amah mi a ding a kiphal leh ei zong kiphal ding hi a. Amah naupangte nangawn it a huai kemkem ei leng tua ci ding hi mawk a. Tua hi na. Eite Pasian ta ahite, Pasian thute, i Topa Jesu i mai-ah paipa mah hi na, mite it a, mite thupi sim a, mite tangah kul le thuak a, sum a pai a, ahi dingte i hihna, hih mi siangthote tungtawn in a kong ngai khawm in a, i hanthawn leng ci a uh hi a. Tua ciang manpha i zat theih man a pia ding in Topa'n thupha pia ta hen. Amen. Galati pen nang deih bang Topa hi ve. Mai, om in te mah tuang sak piu na. I din san san hi na. Tua ciang a ei lungsim ah a om, ki-apna i neih leh, i omna tek pan mah in a thu ngen khawm ki-ap in a, a hiang i hun nunung pen siapa mah in a, i om lai leh, i om lai leh, hun pia leh. Tua ci ni, ai la, i tuk pen ta ding maw, tua pan maw.